Dan kelima, wajib berdusta sebab menyembunyikan orang yang hendak dibunuh oleh orang dengan zalim atau hendak melukakan orang yang zalim akan dia. Peuseulamat ngon. Ngon syedara teuh, ka iseutôt, ka icari, atau droe teupeue sendiri. Ka tateupeue nyoe meunyoe itupat teuh ceulaka teuh. Nyan itelepon, "Hai pat keuh?" "Oh, lôn nyoe teungoh Banda Aceh. Nyan, lôn teungoh Medan, teungoh na acara." Padahai nyoe, nyan hana peue-peue, haba tateupeue meunyoe tapeugah teumpat, ya seutôt. Atau sahabat teuh laén, syedara teuh. Ka tateupeue nyan teungoh icari, ka tateupeue nyan teungoh iseutôt, meunyoe itumai, meulukai, ipoh dan sebagai jih. Nyan jeuet tapeugah hana, malah tasöm atra nyan, ataupun tameusulet inan wajéb berdusta. Kalimong, nyang keunam, wajéb pula berdusta sebab menutupi akan dirinya daripada maksiat yang telah diperbuatnya, maka haram ia mengkhabarkan akan orang akan perbuatannya yang maksiat itu. Nah, seperti ia berzina, atau mencuri, atau meminum arak, atau barang sebagainya. Söm maksiat. Maksiat ka lheueh teupeubuet. Geutanyoe na ka peulaku? Hana. Hai jula that woe goe peue bak rumoh pulan, padahai ban lheueh treun mantong. Hana, pané tanyoe mie kulét keunan ié, karoh kué keunan lé hôi groe, meuka lôn ka kutreun. Padahai na mie laén saboh teuk dah tu. Rupa jih wajéb tôb. Maksiat ka lheueh peubuet wajéb tôb. Seperti ia berzina, mencuri. Lheueh cue söm. Man pakriban teungku, kiban kucue bèk kusöm. Söm bèk peugah bak gob ka taceumeucue. Teuma peue keuwajéban bak tanyoe? Lheueh tacue, jak pulang. Nyan keuteuntuan. Lheueh meuzina, taubat. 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 Taubat bak Allah. Keu amphon desya, ini itu macam. Hana lé peubuet, hana lé ulang. Itanyong lé gob. Ha, sang lagèe nyan beuklam nyan nyang beutôi ka peugah, hana. Padahai cit na. Nyan jeuet söm. Malah boleh berdusta. Ka nyang keunam. Lagèe nyan cit minum arak. Lheueh minum minuman ka mabök-mabök. Ha, itanyong pakon mumang. Alah tanyoe, aléh peue roh pajoh ranom. Tapi wajéb taubat. Wajéb taubat. Ya, meunan. Ka, nyang keunam. Nyang ketujoh, harus berdusta sebab menyembunyikan akan dirinya daripada orang yang dilukainya dan daripada orang yang dibunuhnya. Nyoe saban ngon surah likot. Meunoe surah gob, nyoe surah droe teuh. Ineuk po, ineuk lukai, nyan jeuet tapeugah droe teuh deungon posisi bahasa tanyoe bahasa nyang dusta. Arti jih pat keu jinoe, padahai rumoh, tapeugah ilhok, itu boleh. Nyang keudelapan, harus atau wajéb berdusta sebab menyembunyikan rahasia sahabatnya. Maka jikalau orang yang bertanya kepadanya apa yang dikhabarkan oleh sahabatmu kepadamu dengan bersembunyi-sembunyi itu, maka harus ia berdusta. Nyoe nyang seb kayém. Hai tanyoe peugah haba ngon-ngon, deungon nyoe peugah keudeh. Deungon jih enteuk peugah bak tanyoe, tanyong bak tanyoe, "Hai, peue na peugah ilôn keu lôn jih?" Nyan tasöm, hana peugah sapeue pih keudroe na. Padahai cit keu jih sajan na peugah. Hana peugah sapeue. Hai nyang beutôi, mang pucit meurok ka meusah-sah ka peugah-peugah hana dua teuteungoh-teuteungoh. Hai lôn peugah ka masalah blang. Lôn tanyong peue bijéh ilhong. Padahai cit masalah jih meunoe. Keupeue nyan tapeugah? Supaya tanyoe tasöm rahasi, tabeurdusta supaya bèk jeuet paké dua geuh. Nyan jeuet meudusta inan. Itanyong kon, hana payah itanyong, peue peugah keu lôn, asai tapeugah aju. Nyan kai tu. Peue na keudeungoe hana, iji keu peugah gagah that kai keu. Macam ipeugah keudroe. Keujeuet meunan, hai peue meunan ipeugah keudroe, keu ureueng na meu'oh sangoe peugah keudroe, that kuat kah peugah keudroe. Sidroe geupeugah jih that kuat peugah keu gob. Padahai jih hana teupeue jih peugah keu gob. Ha, nyan. Maka dusta inan hana masalah. Peue na ipeugah keu lôn jih? Hana ipeugah sapeue pih. Peue na ipeugah keu lôn masalah paké baroesa ini itu macam nyoe? Hana, mampu jipeugah. Salam-salam magun, salam-salam pekerjaan. Tatom berdusta itu boleh di situ.